5 kecelakaan pesawat terbesar di Indonesia. Yang pertama, pesawat Adam Air KI 574 dengan rute Surabaya-Manado jatuh di perairan Kalimantan pada tanggal 1 Januari 2007. Seluruh penumpang dengan awak kabin yang berjumlah 102 orang dikabarkan tewas. Yang kedua, pesawat Sukhoi Superjet 100 buatan Rusia dikabarkan hilang kontak dan jatuh di sekitaran Gunung Salak Bogor pada tanggal 9 Mei 2012. Sebanyak 38 penumpang dan 8 kru tewas dalam kejadian itu. Yang ketiga, pesawat AirAsia KZ 8501 dengan rute Surabaya-Singapura dikabarkan hilang kontak pada tanggal 28 Desember 2014. Banyak 155 penumpang dan 7 awak pesawat tewas. Yang keempat, pesawat Lion Air JT 610 dengan rute Jakarta-Pangkal Pinang dikabarkan terjatuh di perairan dekat Karawang, Jawa Barat pada tanggal 28 Oktober 2018. Yang terakhir, pesawat Sriwijaya Air dinyatakan hilang kontak pada tanggal 9 Januari 2021.